Intori kobua konya gotisu mono. Gose naboigo? Onye chibunduki chiroo, naende bachirote buna nchiroo, tari botuko chikorigigwa. Mpaka naintwe twerure, bono tobarigise chibunduki echi. Tari boigo? Mogaso, mogaso, tobabwate si, mpaka obosaria obwo tobokore korwa ase ase tore, onye boroo. Abanto baminto tari gotoigwananire? Intwe twasokire isiko buna abarai ba Gusii. Intori gochia gotiga amang'ana aya iga agenderere ase emitandao buna toyaroche. Nigo totagete egento eke gekorwa bwango naende gekorwa mogaso. Eserekari yaito ntobasigete, abobisa baito ntobasigete, batige gotorutera obwoba ase emitandao. DCIO ne nensemo eyemo ebekire ekando egokora ebinto biabo obobisi. Inki babibekire ase emotandao? Obwo na oborimo, bagotosiarera obwoba, buna ntobasa korora nki batagete gokora. Inche eki naki nare gocha gosaba. Tobwaterane mpaka torore ng'a egento eke kierire, naende keere kera omonto kabwate obosibore bwaye. Mbuya mono ase engencho y'ogontegerera.